dalam malam ini kita hanya ada masa yang cukup singkat. Sebenarnya saya ingin bersama dengan kamu dengan masa yang boleh diperhatikan. Kalau kamu ada masa, saya memang ingin bersama dengan kamu. Jadi kalau macam dahulu kalau kita mulai dengan masa lima, saya bolehlah. Tapi rombongan kita ada ambil keluarganya, ada yang ada istri, ada yang ada papa, ada yang ada mama. Mereka perlu jaga. Maka kalau saya terlalu lewat, kita mulai, mereka akan balik begitu lewat hingga 12. Maka mereka tidak dapat menjaga keluarga. Maka kita ingin menggunakan masa lebih awal, lebih kurang kalau boleh tidak jam 7. Kalau saya tidak silap, mungkin jam 7 kita semua orang sudah habis kerja. Jadi kita boleh sesama datang untuk mengadakan sesama di sini. Maka kita bercadang supaya kita boleh mengadakan waktu setiap Rabu dan setiap Sabtu. Satu minggu tidak ada, satu minggu ada. Yang ada itu Rabu dan Sabtu. Rabu dan Sabtu. Tidak lama lagi mungkin kita tidak akan pesankan SMS. Buat lihat sebagai satu tindakan yang lama. Sebenarnya kalau kita buat di gereja, tiada orang pesan tidak SMS, tidak masuk ke dalam. Sebab tahu kita tahu setiap Ahad saya mesti pergi ke gereja. Tapi pada kita di sini hari Rabu dan hari Sabtu setiap minggu. Kalau satu minggu tidak ada, satu minggu ada. Lebih kurang daripada masa. Kalau kita lihat dalam kebelakang setelah 2 ini, lebih kurang boleh 1-2 kali tidak boleh. So, maka kita perlu sampaikan di sana kepada jemaat semua. Malam ini saya perlu hentikan saya punya kebaktian dalam 15 menit. Sebab kita perlu balik pada jam 9 menit. Maka saya ingin singkatkan saya punya khotbah pada malam ini. Dalam malam ini ayat yang kita akan baca adalah Ibrani bab 6 ayat 9 pada 12. Tetapi saudara-saudara yang tercinta, meskipun kami berkata demikian, kami yakin akan kami. Kami tahu bahawa kami mempunyai pekat-pekat yang lebih baik dan termasuk dalam peringatan kami. Allah bukannya tidak adil dan tidak melupakan apa yang sudah kami lakukan kepadanya agar kasih yang kami tunjukkan kepadanya dengan mendorong sesama saudara Kristi baik dahulu maupun sekarang. Kami ingin sekali supaya setiap orang di kalangan kami terus bertiap sehingga akhir supaya segala perkara yang kamu harapkan itu boleh kamu terima. Kami tidak mahu kamu menjadi malas. Hiduplah seperti mereka yang menerima apa yang telah dijanjikan mereka kerana percaya kepadanya yang bersama. Marilah kita berdoa. Tuhan Bapa di surga, kita berdoa supaya Tuhan boleh pekat masa yang singkat, supaya di atas ketetapan daripada Tuhan semua ini akan menjadi bahagia kepada semua orang yang berkenan dalam waktu ini yang mengamalkan yang kita mahu. Tuhan, kita berdoa supaya Tuhan boleh ampunan dosa, ampunan kesilapan yang sentiasa kita buat, yang sentiasa kita hukum, yang sentiasa kita hukum. Oh Tuhan, ubahlah kita supaya kita boleh menjadi alat yang berfungsi untuk menjadi seseorang yang boleh membawa lebih banyak tempat yang sisa balik kepada Tuhan. Saya berdoa supaya darah yang dialirkan di atas salib boleh ampuni dosa kita. Kita berdoa supaya kuasa Yesus Kristus bangkit dari mati boleh kasih kepada kita, supaya kita ada kuasa daripada Roh Kudus Yesus Kristus Tuhan Bapa Allah menjadikan kita sebagai jemaat Kristen yang disertai dan dimakan. Dengan nama Yesus Kristus kita berdoa. Setiap orang di dunia ini adalah dalam masa yang khususnya. Setiap orang melalui masa kita dilakukan. Kita melalui masa di mana kita ada mengalami kesakitan, di mana kita ada merasa pertumbuhan kita dalam jiwa kita, dan kita juga akan mengalami kematian pada satu hari. Tidak kira kamu ada ingat atau tidak ingat, tidak kira kamu ada tunggu atau tidak tunggu, satu hari kamu akan sampai di akhir jiwa kamu.
Satu hari kamu akan pergi ke satu tempat di mana kita ketahui dan kita, kalau kamu bukan pergi ke hadapan Yesus Kristus, kita semua akan menerima hukuman yang selama-lamanya. Saudara-saudara yang kita kasih, Yesus Kristus kata, siapakah yang akan diselamatkan? Apakah ciri-ciri yang mereka yang diselamatkan? Dalam bab 7 buku Matius, di mana Yesus berkata, kalau satu pokok yang baik, dia akan membuahkan buah yang baik. Kalau satu pokok yang rosak, yang tidak bagus, dia akan membuahkan buah yang tidak bagus. Maka kalau seorang yang telah diselamatkan di dalam jiwa mereka, di dalam perbuatan mereka, di dalam pertuturan mereka, di dalam perhubungan sesama satu sama lain akan dihubungkan. Di dalam petikan lain, kita ketahui dalam ayat 48 yang sudah kubah pada minggu sebelumnya. Kita diberitahu bahawa kalau mereka yang akan menerima keselamatan, keselamatan selama-lamanya adalah mereka yang meneruskan iman dan Kristus. Pada sebahagian kawan kita, pada awal jiwa mereka, mereka pergi ke gereja, mereka percaya Yesus Kristus dengan begitu kukuh, dengan begitu teguh, tetapi pada masa sudah lalu, mereka ditarik oleh dunia, mereka ditarik untuk membuat sesuatu yang Tuhan tidak suka, sehingga mereka meninggalkan iman terhadap Yesus. Mereka bukan Yesus Kristus tidak mahu menyelamatkan mereka, tetapi mereka sendiri yang telah membolehkan sendiri dihukum. Adapun kata-kata bagaimana seorang akan dihukum selama-lamanya, akan pergi ke neraka sebab mereka ada dosa. Maut adalah daripada dosa. Upah bagi dosa adalah maut. Saudara-saudari saya ingin pesankan perkara ini. Di dalam pernikahan ini kita kata bagi mereka yang diselamatkan ciri-ciri mereka sebab mereka ada iman. Iman itu menunjukkan dalam kelakuan mereka. Kalau seorang yang diselamatkan, mereka memang ada iman dalam Yesus Kristus. Kalau kamu tanya sendiri, adakah saya seorang Kristen yang kulit? Adakah saya seorang Kristen yang akan memperoleh kehidupan kita? Kamu akan menanyakan sendiri. Adakah saya ada iman dalam Yesus Kristus? Adakah saya percaya Yesus Kristus adalah satu juru selamat? Adakah saya percaya Yesus Kristus sudah bangkit untuk kita di atas salib? Adakah saya percaya Yesus Kristus sudah bangkit daripada mati? Adakah saya percaya Yesus Kristus adalah Tuhan yang datang dari Tuhan yang mencipta kita dan dia akan balik satu hari lagi? Kita perlu tanya, adakah iman yang kita oleh itu adalah sehanya dalam otak kita, dalam pengetahuan kita, adapun dalam emosi saja? Adapun kita percaya Yesus Kristus dengan sehati kita dipenuhi dengan Yesus Kristus. Kita kata hanya Tuhan Yesus Kristus yang paling saya sukai, hanya dosa yang saya paling tidak sukai. Ini adalah ditunjukkan di dalam perbuatan, hasilnya di dalam kasih yang kamu tunjukkan kepada mereka yang percaya ataupun mereka yang menurut. Dalam bab 6 ayat ke-9, dia kata seseorang yang sudah menunjukkan imannya, seorang yang sudah menunjukkan imannya adalah mereka yang telah membuat sesuatu yang boleh menunjukkan mereka sudah menerima atau hampir menerima kehidupan. Dalam ayat yang ke-9, tetapi saudara-saudara yang tercinta, meskipun kami berkata demikian, kami yakin akan kamu tahu bahwa kamu mempunyai berkat yang lebih baik yang termasuk dalam kehidupan kami. Kamu sudah ada perbuatan yang baik ditunjukkan, kamu sudah menerima, akan ada seorang yang ada iman. Iman itu akan ditunjukkan dalam perbuatan kamu. Dan kita boleh diselamatkan sebab adalah iman dalam Yesus Kristus. Dan iman itu akan ditunjukkan perbuatan. Dalam ayat ke-10 di sini dia kata seseorang yang ada iman dalam Yesus Kristus, mereka ada kasih. Allah bukan yang tidak adil, dia tidak melupakan apa yang sudah kamu lakukan.
kita menolong atas peluang mereka. Jadi kita perlu teruskan kasih di dalam situasi di sini. Saya percaya kita mesti melihat keperluan dari segi rohani. Bagi mereka yang datang sudah, kita perlu galakkan mereka datang. Bolehkah kita datang hari ini macam pada hari Sabtu ini? Tidak ada akan kebahagiaan lagi. Bolehkah kita galakkan lebih banyak orang datang? Mengapa? Apakah motif kita panggil mereka datang? Supaya mereka boleh mendengar firman Tuhan. Sebab firman Tuhan akan menyentuh hati mereka. Itulah kasih yang kita perlu. Perkara yang kedua yang kita boleh adakan, yaitu kita perlu ada harapan. Dalam ayat 11, kami ingin sekali supaya setiap orang di kalangan kamu terus bergiat sehingga akhir, supaya setiap perkara yang kamu harapkan boleh kamu penuhi. Sebagai seorang Kristen, kamu memang akan banyak percubaan. Percubaan ini akan mencuba kamu sama ada hendak meluruskan perjalanan nanti Yesus. Kita sudah datang ke tempat yang tidak biasa, tetapi ada satu perkara yang biasa, yang Tuhan masih sama. Percubaan yang kamu akan hadapi di situasi lain, tetapi masih percubaan. Jadi apa yang kita perlu ialah kita meneruskan kasih iman di dalam Yesus Kristus, supaya kita boleh memperolehi penyelamatan yang selama-lamanya. Apa yang kamu harapkan dalam jiwa kamu, pada akhir jiwa kamu, kita perlu meneruskan kita punya iman dalam Yesus Kristus, supaya harapan itu boleh. Karena kita pertama kita perlu ada kasih. Kedua ialah kita perlu ada harapan. Yang ketiga kita perlu ada iman. Di mana kita boleh berikut bagi mereka yang sabar, yang ada iman. Dalam ayat ke-12 di sini kata, kamu tidak mau kamu menjadi malas. Hiduplah seperti mereka yang menerima apa yang telah dijanjikan oleh Allah, kerana percaya kepada Dia yang besar. Kita perlu rajin. Rajin itu tunjukkan kamu ada iman yang kukuh dalam Yesus Kristus, dan juga kita sabar dalam Yesus Kristus. Saudara-saudara, kita perlu rajin. Saya kalahkan semua orang kalau boleh datang jam 7 untuk menerima latihan Kristus sebagai murid Yesus Kristus. Kita sediakan di sini. Kita perlukan menunjukkan secara sistematik supaya kita boleh dididik, kita dilatih, kita ketahui lebih banyak, kita boleh amalkan yang kita. Dan kalau jangan apa, kita adakan waktu supaya kita boleh lebih bangun. Di sini saya ingin bertindakan semua dan tidak perlu rajin, tidak perlu malas. Kalau kita rajin, mungkin banyak kesilapan kita akan buat. Dan kalau tidak rajin, apapun tidak ada buat, apa kesilapan pun tidak ada. Tapi itu adalah kesilapan yang paling banyak, paling besar. Sebab kita tidak mau membuat sesuatu demi kemuliaan dan demi kemajuan Yesus Kristus, kemajuan kerajaan Yesus Kristus. Dalam akhir khotbah saya ingin memperkenalkan lagi. Di sini tidak ada kebaktian. Itu adalah satu berkat daripada Tuhan. Kita tunggu 10 tahun, okay? 10 tahun. Lalu ke belakang tahun, tenang berarti hampir setiap minggu kamu ada di sini. Gereja datang sini untuk mengadakan kebaktian, untuk orang kita, untuk bagi. Jadi kita perlu mengadakannya, berdoa supaya Tuhan boleh menyentuh lebih banyak orang, supaya setiap orang yang terima, yang datang sini memperoleh iman, memperoleh ada kasih, memperoleh harapan di dalam Yesus Kristus. Saudara-saudari, kamu ketahui atau tidak, di dalam kepercayaan kita memang ada termasuk iman dalam Yesus Kristus, memang ada harapan dan memang ada kasih. Jadi iman itu perlu kukuh itu dengan seluruh orang, bukan sengaja dalam otak, tetapi emosi dan juga ketulusan dan juga dengan tenaga. Kita perlu ada kasih, sebab kasih Yesus Kristus di hati kita atas salib menyentuh hati kita, dan kita perlu meneruskan kasih Yesus Kristus kepada orang berhampiran. Kita perlu ada harapan yang kita akan boleh kehidupan yang berbau. Kalau kita katakan, apabila kita menerima Yesus itu, sebenarnya kita sudah beroleh kehidupan yang sebenarnya, yaitu sesama dengan Yesus Kristus. Kamu ada merasa Yesus Kristus sama kamu? Ada? Itu sebab maksudnya kita boleh kita mengikut Yesus Kristus
juga dia penuh dengan iman, kasih dan harapan darah Yesus Kristus. Kita berdoa